Hello, assalamualaikum dan selamat pagi. Good morning to all of you. Okay, today we will learn about new subtopic in acid and base. Okay, acid and base and salt. Ah, uh, okay, this is a last subtopic for the acid base, but actually for our KSSM topic is not done yet. Okay, because we will continue with the salt chapter. Okay, so neutralization. So you have um, learned about the neutralization. Okay, you know that Then, what is the meaning of neutralization? Okay, so let's we go to the learning outcomes in the neutralization. Okay, let's we go to the um, learning outcome. Okay, first state the meaning of neutralization and second determine the concentration of unknown solution through the titration method and third solve the numerical problems so here they have also for the calculation okay for the calculation so you go to the we go to the a uh, textbook okay first because my slide uh, also have also have the neutralization chapter but we go first for the KSSM uh, textbook first okay definition okay definition of a neutralization okay neutralization is a reaction between acid and alkali okay base to produce salt and water so all, that's mean acid react with the alkali to produce salt and water for example nitric acid okay react with the alkali potassium hydroxide to produce potassium nitrate so potassium here will react with the nitrate h with the oh so it will produce a water okay in a neutralization the actual reaction that occurs only involve the combination of hydrogen ion okay from the acid and hydroxide ion from the alkali to produce a water okay so you have learned uh, about the ionic uh, chemical equation but did you know that the if the equation Uh, ask you about the ionic equation okay how to write the ionic equation okay first okay this is your chemical equation okay this is your chemical equation so in acid okay they have cation and anion so you split it okay you split it for the nitric acid h plus nitrate nitrate ion and o3 minus potassium hydroxide there are potassium K plus and OH minus. Okay, sebelum itu saya nak bagi tahu bahawa untuk membuat ionic equation just only for for the ionic substance. Okay, ionic substance. So, potassium nitrate pula K plus and NO3 H2O. Ini adalah covalent bond. Okay, so how to write the ionic equation? So, you look at the reactant and the product. Okay, the reactant have a nitrate. The product also nitrate, so cancel out. Potassium have at the reactant. Potassium ion also have at the product. So, apa yang tinggal adalah H plus plus OH minus will produce H2O. So, this is your ionic equation. Okay, let's redo to the example 6.10. Okay complete and balancing and write the relevant ionic equation. So ke, ke semua ni kita boleh jangka dia punya ionic equation dia adalah yang ini. Hmm sebab dia akan cancel up dengan dia punya untuk uh, specters, spectators ions ha spectators ion ini. Okay, So kita, you cuba untuk jawab activity 6.10. So tapi saya cuba uh, saya bantu untuk yang ini. So BA HCl hydrochloric acid react with barium hydroxide. So BA react with the chloride. So BA you know the charge is BA 2 plus react with the Cl. So BA Cl2 Okay, react with H2O. So, nanti dia punya Ionic Equation, you buat begini. ah ha, try buat begini. So, you will get the Ionic Equation. So, this is your Chemical Equation. Okay, try A, B and C. Okay, yang number 2 tak payah pun tak apa. Okay, Application of Neutralization. First is in medicine. Say, so, uh, melt of the Magnesia, Magnesium Hydroxide, relieve gastric pain. Okay, gastric pain, ha, okay, selalunya dalam acid perut kita mempunyai asid perut. Ha. Uh, yang mana no, for neutralize it so we will drink the magnesia ataupun magnesium hydroxide hydroxide, okay, by neutralizing the excessive hydrochloric acid in a stomach, okay acid perut tu kita panggil hydrochloric acid, hair health with alkaline in the shampoo neutralize acid on a hair huh? shampoo is from the alkaline Okay, dental health earth paste, ok, content base so, it will produce uh, it will neutralize the lactic acid produced by bacteria in our mouth and uh, in the agriculture slag lime, okay, slag lime used to treat the acidic or soil, okay, soil tak boleh terlalu acidic, so kita nak neutralize kan dia, kita letakkan slag lime, ha, kapur Okay, ini tak apa, tak payah buat, okay, so we go to the Okay, neutralization reaction is also applied in production of fertilizers. Okay, for example, urea, potassium sulfate, ammonium nitrate, and the others. So urea can be produced from the neutralization process. Okay, how about the? Okay, contohnya, kalau kita guna potassium sulfate, so reaction dia, okay, reaction dia mesti di antara potassium hydroxide dengan sulfuric acid. Contoh. Ha, untuk menghasilkan potassium sulfate. Kalau ammonium nitrate, so between ammonia plus nitric acid to produce the ammonium nitrate. Okay, yang ini dia tiada uh, menghasilkan water. Okay, so kita pergi kepada titration method. Okay, what is a titration method? Okay, titration method is a quantitative analysis method to determine the volume of acid needed to completely neutralize a given volume of alkali and vice versa. Okay, so sebenarnya kamu dah belajar, kamu dah belajar to determine the volume. Okay, uh, n sama dengan uh, mv bahagi seribu. Okay, in acid base titration a solution of known concentration is slowly added from a burette into a conical flask that contain a volume of alkali so maksudnya dalam burette tersebut kita ada acid yang mana dalam conical flask we have a alkali unknown concentration. Okay. Titration stop as, as soon as the acid indicator. So dekat sini kita akan gunakan indicator. Selalunya kita akan guna phenolphthalein lah. Okay, to look the changes of the color. Okay, the point of the titration at which acid base Indicator change the color is known as the end point. Maksudnya dia sudah neutralize. So that is the end point. So, nanti bila kita punya buka sekolah okay, insyaallah kita akan membuat uh, eksperimen ini tapi saya akan tunjuk sedikit to determine the concentration of potassium hydroxide so uh, the pot uh, concentration of alkaline here is unknown okay unknown so but the nitric acid you know one molar so uh, the indicator used is phenolphthalein okay this is the procedure okay this is the titration method So in the buret must have a acid in a conical flask they have a alkali okay a few drop of phenolphthalein so phenolphthalein di sini bila letak sahaja in a uh, alkaline okay alkali so alkali will change to the color from the purple to colorless ah ha, purple dia akan jadi colorless when it a uh, uh, completely neutralize okay, okay tapi kalau kamu terlebih letakkan asid, dia tetap akan berwarna colorless juga. So, di sini, bila dia start sahaja sedikit, dia dah berubah menjadi colorless, cepat-cepat you stopkan untuk adding of the nitric acid. Okay? So, di sini nanti kamu akan lihat berapa dia punya initial burette. Okay, bacaan berapa burette dekat sini. And the final, berapa kamu letak untuk dia tukar kepada nyana colorless. Start dia dah tukar colorless, you terus stopkan dia punya adding of the nitric acid. Okay, buat sampai tiga kali. Okay, so kita akan ambil average lah. Average volume of the nitric acid. Okay, so the end point of the neutralization process can be determined when the acid Base indicator change color yang tadi saya cakap Kalau phenolphthalein okay, Phenolphthalein Uh, uh, phenolphthalein When when add with uh, The phenolphthalein In the alkaline In the conical flask tadi Pink color Okay When uh, Adding of the acid It will neutralize uh, It will start to Change to the colorless And Kalau kamu letak lagi Acid ni secara cara berlebihan Dia tetap akan jadi Colorless Okay So End point If achieve all the Hydrogen ion All the hydrogen ion Completely Neutralize completely neutralize all the hydroxide ion to produce water molecules to produce a water molecule maksudnya end point tu uh, ter, uh, akan tercapai apabila semua hydrogen ion all the hydrogen ions are completely akan lengkap menyeuterekan hydroxide ion to produce the water molecule. Okay, in our lab, we Use a phenolphthalein Okay, this is a solving problem So, yang ini yang saya cakap tadi Okay, formula ini kamu sudah belajar ha, Kamu sudah belajar So, tapi yang ini Ada MAVA equal to A MB over uh, VB equal to B So, ini adalah mol ha, This is a number of mol A tu apa? B tu apa? Okay, A tu untuk asid Okay, B tu untuk alkali. Okay, so A ni number of mole untuk asid, B ini number mole of untuk alkali yang ini ya, number of mole. Ha. So di kat sini kita akan cari m molarity untuk asid, volume untuk asid, divide with the more, uh, concentration molarity of the alkali, volume of the alkali equal tu dia punya ni. Ha. So, di sini kalau kamu punya equation ni tak betul balancing. So, confirm kamu punya ini calculation daripada atas sampai bawah semua salah. Okay, so make sure you punya chemical equation must be balancing correctly. Okay, mesti betul. Ha? So, kita ceng, uh, kita lihat example 14. So, 20 cm cube of 0.25 mol dm cube of sodium hydroxide. Okay, sodium hydroxide. Okay, so ini dia dah bagi sodium hydroxide alkali. Neutronize 0.2 mol of HCl. So kat sini dia mesti dia nak cari volume of the HCl. Volume of the HCl. So first of all, you must write down the chemical equation. So the chemical equation, this is the balancing chemical equation. So A for here is 1. Ha, betul? Satu. Dia tak ada apa-apa. So, satu perlu ke tulis? Tak perlu. Ha? Ta? Kalau tulis tak apa, cikgu? Tak apa. Tak ada masalah. Okey. So, B ini adalah one. So, keluarkan apa maklumat yang dibagi dia bagi dalam soalan. Keluarkan maklumat. So, dia ma dia mahu mencari volume of acid. So, M A V A bahagi M B V B. masukkan ini sama dengan ini ya. A, number of mole acid, number of mole of acid kali. So, VA equal to ini. So, volume of hydrochloric acid needed is 25 cm3. Okay. So, pergi kepada example 15. Okay. Di sini pula, dia kata 5.05 gram of zinc oxide is needed to complete the neutralization of 50 cm3 of nitric acid. Okay. Di sini adalah kemahiran kamu chapter 3. Okay, chapter 3 okay, well, first of all you must write down the chemical equation first okay write the balancing equation, chemical equation okay from the equation uh, from the question okay the information given is mass of the zinc oxide so dia nak berapakah um, concentration untuk acid so kita first of all we find first the number of mole zinc oxide okay for the given mass For the given mass. So, dia bagi 4.05 gram. So, mass kat sini, okay, we want to convert to the mole, we divide with the molar mass. Okay, mesti masihkah lagi kamu ingat? Molar mass. So, kamu akan dapat 0.05. Okay, for the actual chemical equation, 2 mole, okay, based on the chemical equation, 2 mole of nitric acid will react with 1 mole of zinc oxide. Okay, if Ha okey if okey 0.05 zinc oxide so dia akan react dengan berapa nitric acid so di sini di sini kita panggil dia adalah sebagai ratio ini dapat satu markah ya jangan tinggal okey ratio so di sini antara h kadang-kadang masa saya memeriksa Uh, pelajar dia tak buat itu. Uh, tak buat ratio. So, dia akan salah. Ataupun dia buat suka hati dia. Okay. Ini titik bertindih dengan Z and O. So, ikut kepada chemical equation. Do to ratio with the one. So, if uh, uh, 0.05. So, if 0.05. So kamu akan dapat berapa dekat sini ha. So macam macam kira 0.05 time 2 Divide with the 1 So kamu akan dapat Di sini 0.1 0.1 Okay Try to uh, answer it Okay Try untuk tekan kalkulator Dapat tak 0.1 Okay ini Okay nanti kamu akan tanya saya Kenapa cikgu dapat 0.1 Okay ini adalah cara dia Okay. Acid nisbahkan dengan uh, base tadi. Ataupun tiba-tiba nanti dia nak tanya tentang dia punya salt. Ha? Dia telah dia punya salt. So, sama juga kaedah dia. Apa maklumat yang dia bagi, kamu nisbahkan dengan apa yang dia nak. Okay. What the question need? Okay. The question need acid tadi. Maklumat yang dia bagi adalah dia punya base. So, acid dengan base lah. Ha? Dia punya ratio dia. Tapi, kalau dia minta uh, salt and contohnya salt and acid ha, berapa mass of the salt contoh so kamu ambil acid dengan salt alkali ada kena-mengena tak ada kena-mengena so jangan ambil Okay, so panjang pula cikgu jangan bebel Okay, kemudian dah dapat number of mole nitrate acid so masukkan ke dalam N equal to MV over 1000 the question given you the uh, volume of the nitrate acid here 50 cm3 so M molarity is 2 mole DM3 Okay, so let's we do the activity 6.14. Okay, try to answer it. Okay, kita cuba ini ya. 25 cm cube of 0.2 molar dm cube sodium hydroxide. So base uh, untuk alkali dia bagi m dengan v. The sodium hydroxide is titrated with the 0.1 mol of sulfuric acid. What a volume of the sulfuric acid. So first mesti buatkan dia punya equation. Kalau tak betul equation, kamu akan tak dapat nak buat. Kedua. Kedua, buatkan dia punya, cari dia punya M A V A bagi M B V B sama dengan A B. Haa? A B. So, dapatkan dia punya volume untuk sulfuric acid. Ha, yang ini senang. Okey, kalau dikata untuk cari aa, begini contoh, dia bagi, haa, ini tak ada kena mana ini sama or uh, ini simple this is a simple question so try to answer one until four and test yourself 6.7 okay and also ah uh, workbook okay and also workbook so soalan banyak sikit lah untuk kali ini okay, sebab we have the solving the numerical problems Okey, dalam saya punya buku apa namanya? Saya punya ni pun tak ada uh, sama sahaja. Ha, semua sama. Okay. Dalam PowerPoint saya pun sama. So, good luck for you. Okay, thank you.